Hulanda tin un gobierno nobo. Un gobierno forma a base di un acuerdo di gobernacion cu tin studiantenan na Hulanda sumamente preocupa. Esaki pa motibu cu den e acuerdo di gobernacion tin stipula cu pa aña academico 2026, 2027 lo drenta na vigor e asina yama boet pa estudio cu retraso. Esaki ta enserá ku studiantenan ku tin mas di un aña di retraso riba nan programa akadémiko lo tin ku bai paga 3000 euro adishonal pa aña na skol. Esaki ta nifiká un oumento di mas di dòbel lokual ku e studiante tin ku paga pa aña akadémiko riba nivel bachelor i master na Hulanda. Segun alto dosente na Hogeschool Rotterdam Jean-Marie Schmidt, e medida ta un mal desishon, e ta inhustu i lo bai tin un impakto desastroso riba nos studiantenan. Mi opinion ta ku esaki ta un desishon hopi malu. E ta un desishon tambe ku ta bai, komo ta bisa, e ta bai tin konsekuensha pa hopi studiante. I mi ta kere ku e tambe ta bai pone ku hopi studiantenan ta bai pensa dos bia promé ku nan bisa, Hepa, mi ta bai hasi un opleiding na hbo, keseinan. Dus mi ta kere e ta bai lei tot hopi uitval. E problema ta ku nos sistema di edukashon aki na Hulanda tin ya un falta den dje masha tempu kaba. I nos no a tuma tempu pa analisá korekto, tampoko nos no a tuma tempu pa buska solushonnan a basá riba vishon. I di tres kos ta ku nos a pone hendenan na lugá ku eigentlik no tin niun konosementu di loke nan ta hasiendo. I tur e kos ei huntu a bini ku nos a traha un un struktura ku ta eigenlijk benadeel tur e studiantenan. Pero nos no ke tuma nos responsabilidat di esei. I dus loke nos hasi ta, i loke bo ta mira aki na Hulanda ta pasa hopi bia, nos ta pasa e responsabilidat di e problema pa e studiante, e víktima eigenlijk. Bo ta papiando di studiantenan ku ta tuma mas tantu tempu ku nan estudio. Sí, pero no solamente eseinan e, e ta un problema ku ta eigenlijk toka tur nos studiantenan. E úniko diferensia ta ku e studiante ku ta kaba su studi na tempu tin hopi mas fasilidat nan tin bia, foral nan mayornan tin hopi mas fasilidat ku e studiante ku tin e bute. E ta e ta un problema pa tur nos studiante, pero tin un grupo studiante espeshal ku ta wòrdu toká dor esei, anto e studiantenan i e grupo ei ta bai bira mas grandi dia pa dia. Tin hopi studiante ku tin mester di mas tempu pa kaba nan estudio? Mi ta kere si. Mi ta kere tin hopi mas studiante ku tin mas tempu, ku mester di mas tempu. Laban mi bisa bo. Dus ku nan ta e mayoria? Ku nan ta e mayoria. Mi ta kere 75% di nos studiantenan ta dura mas tantu over nan opleiding ku eigenlijk mester. I vooral awor aki na Hulanda ku nos tin tantu studiante ku tin problemanan mental, problemanan socio-emocional, problemanan psicológico, net e grupo ei ta birando mas grandi. Nos onderzoekresultatonan a mustra nos esaki. I e grupo ei ta birando mas grandi, anto net e grupo ei vooral ta wòrdu toká dor di e medida aki. Anto kon e situashon ta bou di studiantenan di Karibe Hulandes, nos studiantenan? Awel, nos yunan, mi ta gusta name nos yunan, nos yunan tambe ta e grupo ku mas mi tin miedu p'e. Pasobra ya kaba nos studiantenan hopi bia no ta wòrdu mirá, no ta wòrdu alkansá i medidanan ku gobièrnu ta tuma ta toka nan pero bo no ta haña chèns di yuda nan manera mester. Tambe mi ta mira ku hopi bia nos studiantenan no ta na altura di e konsekuensianan di e medidanan aki. I nos studiantenan tambe, desafortunadamente, ta esnan tambe ku ta dura mas tempu riba nan studi. Dus dor di esei, nan ta e grupo ku mi ta kere ta bai sufri aun mas di e medida aki. Pero dikon nos studiantenan ta tuma mas tempu ku nan estudio? Pasobra nos studiantenan no ta wòrdu prepará adekuá pa studia na un sistema aki na Hulanda. Ban mi bisa ku mi tin tur rèspèt pa tur e kosnan ku ta wòrdu hasí na e islanan, pero mi bisa un kos chikitu, nos tin un kos yama metacognitie, esta e e e studiante mester por reflekshoná riba kon e ta siña, kua strategianan e mester usa pa ta pa tin sukses aki na Hulanda. Esei ta un parti ku nos no ta haña den sistemanan di edukashon na Kòrsou, na Sint Maarten, na Boneiru, na tur e islanan. E e vaardigheid ei ta un kos ku ta hopi importante pa bo tin sukses aki. Nos yunan ta bini for di e islanan akinan. na Hulanda anto no tin e fasilidat pa yuda nan ku esei. E studiantenan Hulanda tambe tin e mesun problemanan, pero e kos ta nan mayornan tin bijvoorbeeld e sèn, e fasilidatnan pa yuda nan. Nos muchanan, ora bo tin problema akinan bo no por bèl bo mama bisa mama mi mester 4000 euro òf 5000 euro òf ni eens 1000 euro pa mi bai huur un hende in pa yuda mi ke konai. Dus nos studiantenan a bini ku un achterstand i eigenlijk na e islanan nos no tin e toolsnan ainda ku ta sòru ku nos studiantenan ta hasi nan mehor akinan na Hulanda. Ke ta bai pasa ku nos studiantenan aki un par di aña ora ku nan tin mas di un aña di retraso riba nan estudio? Mi ta kere aki un par di aña nos ta bai mira ku kasi niun hende no ta bin Hulanda mas pa studia. Pasobra no solamente e ta bira asina tantu karu pa e studiantenan, e preshon sosial, sikológiko, emoshonal ta bai kaba ku nos muchanan. Kòrda bon, nos muchanan tin problemanan di heimwee, tin problema di idioma, tin problema di fit in i tambe mi tin ku bisa hopi bia nos studiantenan no ta wòrdu bon tratá aki na Hulanda den e edukashon e sistema di edukashon. Dus ku tur eseinan anto esaki riba dje problema. Kiko nos por hasi? Loke nos por hasi aktualmente ta, di promé, nos ami ta haña ku nos mester inbertí den nos propio sistemanan di edukashon. Ata Kòrsou tin un universiteit, Sint Maarten tin universiteit, ami ta sinta warda pa un universiteit tambe ku ta toka Sint Eustatius, Saba i Sint Maarten. Mi ta kere nos mester kuminsá traha riba nos edukashon, e sistema na nos paisnan. Esei ta di promé. E di dos, mi ta kere ku e aliansanan ku nos tin pa edukashon, nos mester hinka e, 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 kon ta bisa? E effort ei pa drecha nos sistemanan, esta sòru ku nos dosentenan ta mas profeshonalisá. Invertí den nos mes i ademas nos mester di un programa no solamente pa drecha bijvoorbeeld BSN-nummer òf ku e studiantenan ku bai Hulanda, pero un sistema ku ta pone ku nos studiantenan ta bai ku un rugtas yen di strategianan efektivamente pa traha i ta suksesvol aki na Hulanda. Shaberi, danki pa bo tempu. Di nada.